Horas, horas ma di hita saluhutna, manang na di dia pe hita maringanan. Bersama lagi dengan saya, Jusuf Simanjuntak. Nah, saat ini, teman-teman, kalian akan mendengarkan turi-turian ni si Mardan. Nah, mungkin nga hea dibege hamuna on turi-turian ni si Mardan on. Alai mungkin dalam bentuk bahasa Indonesia. Jadi saonari au inang hupasahat turi-turian ni si Mardan on berdasarkan bahasa Batak Toba. Nah, selamat mendengarkan. Di Toba Holbung, Kabupaten Tapanuli Utara, adong sada turi-turian taringot tu si Mardan. Mansai porlu do on botoon ni angka generasi penerus. I ma turi-turian on. Asa marhapantunon jala burju tu natua-tuana. Dung marhamulian sitapian na omas, mangkuling maronggur huhut humasiksak sillem. Dung manggora pamuro manjou parmahan, las ma roha ni sitapian na omas. Ai nunga tung sonang rohana sibasabasa na di dagingna. Hape di sada tingki na so sian panagaman, madabu ma sihondukna i sian hau. Ala didangkai hau andolehat songon pangarahon soban di hasorang ni na pihaima ni rohana. Renge ma sahit ni sinondukna i, jala ujungna mate ma sinondukna i di bagasan bontean dope si Mardan. Dung sorang si Mardan, mansai las ma roha ni inangna i. Tung hibul do rohana, i ma sitapian na omas, pagodang-godangkon anakna i. Tung las do rohana, ai suman bohi ni anakna i tu amangna naung monding i. Gondang-gondang nian simun ma si Mardan songon imbusan pura-pura. Tangkas ma ibana marroha huhut diurupi natorasna tu hauma dohot tu paridahon parbodarian. Sai dihasiati si Mardan do unang loja inangna i. Ai hinsa do ibana mangadu roha ni inangna i. Mauliate ma ompung Mulajadi Nabolon, tangkas ma marpangalaho na denggan anakki dibahen ho, ninna inong ni si Mardan. Nunga marulak na loja, martinamping na seang, mulak tondi tu rumah, jala burju anakki, ninna sitapian na omas. Nunga marsiajar doli-doli si Mardan, alai hatiha i masa do haleon potir di Toba Holbung, lumobi di uluan. Ai so ro udan, gabe balga-balga ma ronggang ni hauma. Eme na tubu i pe pangan bagurung do. Ro antingango mangonsopi eme i. Musisaon ma roha ni si Mardan nang songon i natua-tuana. Mansai hansit ma tutu parniahapan di luat i. Ndang dapot be sipanganon, gabe parbue ni hau dohot gadong ma dipangan. Tu tombak na marloho pangisi ni luat i ma mangalului sipanganon. Gabe ma porsuk ma ngolu ni pangisi ni luat i di tingki i. Ala ni hansitna, ndang tarbereng si Mardan be parniahapan ni inangna i. Jala ditahi ma laho mangaranto, didok ma tu inangna i: O inang pangintubu, na uli na lagu. O anak hasian, ninna inangna i ma. Ia aha na sombop tu roha ni amang, umbahen holsoan ho, ninna inong ni si Mardan. Dung i ro ma si Mardan mandokkon, moros do rohangku inang na basa, ai so dapot be sipanganon di luat on. Didok rohangku, laho nama ahu jolo marjalang mangalului ampapaga, asa adong parbodarianta. Ndang tarbereng ahu ho marsiak. Tumagon ma marjalang ahu tu sihadaoan, jala molo dung dapot ahu na hulului, jumpang na hujalahi, ro pe ahu mangalap ho inang na basa, ninna si Mardan tu inangna i. Alai aha ma didokkon inang ni si Mardan? Unang tinggalhon au anak hasian. Ho do urat ni pusupusungku, tampuk ni ateatengku. Tu dia au ambolong, molo laho do ho marjalang? Aha be gunana mangolu au? Ho do anakku, laos ho do borungku. Hita na dua do amang hasian di jabu on. Jala ho do na pasonang rohangku. Ise be patoritori au, molo ro sahithu? Ise be donganku mangkatai? Nang hansit pe parnihapanta, sonang do rohangku molo rap hita, ninna inangna i ma tu si Mardan huhut ma manetek iluna. Didok inangna i ma muse tu si Mardan, ndada simanukmanuk sibotar andora, ndada sitodo turpuk siaut lomo ni roha, nunga songon i pambahen ni si Mulajadi na bolon, bata parhanalom ma na otik, anggiat marhusor pane, asa uli pandaramanta. Nang pe songon i gomos ni pangidoan ni inangna i, asa unang laho marjalang anakna i. Alai tung margogo do si Mardan, asa laho ibana marjalang tu luat na dao, songon paubaon parbalanjoan. Tostos ma roha ni inangna i, ala so boi be otapanna roha ni anakna i. Gabe sai tangis ma inangna i, nang pe sai tangis inangna i, alai anggo si Mardan, tung putus do rohana ingkon borhat tu luat na dao mangalului pandaraman. Dung songon i na masa i, dipaborhat inangna i ma si Mardan laho tu luat na dao, dilehon ma bungkusan marisi pira ni manuk dohot sira, jala diantuhi napuran di bagasanna. Sai tumatangis ma nasida huhut marsiummaan, dihaol si Mardan ma inangna i, jala diharat inangna i ma hurum ni si Mardan. Borhat ma si Mardan rap dohot angka ama pangallung manuju asahan. Mamolus parhitean do nasida di tingki i, mamolus tombak longolongo, sipata nangkok sipata tuat. Dung hirahira tolu ari ibana marsomarso di inganan i, dapot ibana ma jabu paisolatanna. Dibaen parjabu i ma ibana markarejo di dapur. Burju do antong si Mardan mangula ulaon, jala malo mambuat roha ni induk somangna i. Gabe hasian ma ibana di bagas i, ai pantun huhut hormat ibana tu pangisi ni bagas i. Lam tang ma dagingna, dipangke induk somangna i ma ibana songon pangurupi di usaho ni juraganna i. Lam matua ma induk somangna i, gabe ibana ma dihaporseai laho padalanhon usaha i, jala lam tang ma pingkiranna. Di ujungna, daian induk somangna i ma ibana gabe helana. Jadi ibana ma na marhuaso mangarajai dohot mangaramoti arta ni simatuana i. Gabe halak na mora jong ma tutu si Mardan. Leleng di parlelengan, masihol ma inana i tu anakna si Mardan. Di parborhat ni si Mardan sai marsahitsahit do inangna on. Tubu ma tu rohana laho mangalului anakna si Mardan i. Disungkun ma pangallung donganna di tingki borhat i, di dia hasahatan ni anakna i. Alai ndang diboto pangallung i anggo hasahatanna. Alai dipaboa ma inganan parsirangan ni nasida. Sai marhusori ma di roha ni inangna i. Ai didok rohana, naung mate do anakki. Ala ni siholna dohot gotos ni rohana, gabe tubu ma di rohana borhat mandiori. Molo tung mate, nanggo hinamborna hubereng, ninna roha ni inangna i. Borhat ma ibana tu asahan. Hirahira pitu ari pitu borngin ma inangna i di pardalanan, asa sahat tu asahan. Ala di bagasan parsahiton do ibana. Dung sahat ibana tu asahan, disungkun ma pangisi ni sada luat taringot tu anakna i. Hape ndang adong na umbotosa sian sada luat tu luat na asing, sai didalani inangna i ma mangalului anakna si Mardan. Dapot ma tingkina, jumpang ma ingananna, tarbereng ibana ma anakna si Mardan i di pintu ni sada bagas na uli. Marhusori ma rohana, Ai hera so masuk tu pingkiranna, na i do anakna i. Dipamanat, lam dipajonok, huhut ma. O amang Mardan, nunga ro ahu. Jala loja mangalului ho anak hasian, ninna inangna i. Dison do ho hape. Nunga ditostos siholhu, alai sumuang do pangkilalaanku, ala dung hubereng bohim, ninna inangna i. Mandok songon i do hape inangna i. Alai pintor didok si Mardan ma, ise do didok ho anakmu? Ndada anakmu ahu, jala ndada songon ho inongku. Songon polhas di tonga ari ma pangkilalaan ni inangna i di hata ni si Mardan i. Ai diparsoada do inangna i pangintubu dung mamora ibana. Hitir-hitir ma inangna i sai tumatangis. Alai laos so humortik do pangkilalaan ni si Mardan. Naeng dihaol inangna i ma si Mardan hape, tompu ma dihaishon si Mardan dohot patna, gabe sanggalak ma inangna i. Dung dibege pardihuta ni si Mardan na masa i, ro ma ibana didok ma tu si Mardan, molo inanta do antong nasida, boasa gabe songon i bahenonmu? Dokkon ma tu jabu, asa tapaias. Alai aha ma didokkon si Mardan? Na pasama-samakkon do on, ndang hea songon i rotak ni inongku. Jadi ndang inongku i, jala ndang hutanda i. I ma alus ni si Mardan. Naeng dihaol inangna i ma si Mardan hape, tompu ma dihaishon si Mardan dohot patna. Gabe sanggalak ma inangna i, dung dibege pardihuta ni si Mardan na masa i. Ro ma ibana didok ma tu si Mardan, molo inanta do i antong nasida, boasa gabe songon i bahenonmu? Dokkon ma tu jabu asa tapaias. Alai didok si Mardan ma, na pasamak-samakkon do on. Ndang hea songon i rotak ni inongku. Jadi ndang inongku i. Lam pos i ma parniahapan ni inangna i, didok ma hatana. Sian tarus on do ho manusuk. Jala molo na so tutu ahu inangmu, ro ma jolo ho tuson, pamanat ma tarus on. Alai didok si Mardan ma, ndang tutu inongku ho, laho ho sian on. Laos masuk ma si Mardan tu bilut, dung ditutup pintu ni bagasna i, mansai gogo. Marabur ma ilu ni inangna i, tungkup ma ibana. Jala peak ma ibana di na saborngin i di alaman ni bagas ni si Mardan. Martonggo ma inangna i tu Mulajadi na bolon. Didok ma, ale Ompung Mulajadi na bolon, parhata oloan, pargogo na so hatudosan. Siboto na di roha, siambolongkon na so hasea. Tangihon ahu joujou on. Nunga diparsoada si Mardan ahu inangna pangintubu. Asi ma roham, paulak ma tondi tu ruma. Alai molo tung so i do lomo ni roham, ale Ompung Mulajadi na bolon, bahen ma tanda halongangan, asa muba roha ni anakku si Mardan tu ahu na marsiak bagi on. Dung sidung martonggo sitapian na omas, pasuksak ma parlangitan. Ro ma udak habahaba mardongan alogo na gogo, marumpak ma nangkaung, gok ma aek di dalan. Laut ma inganan i. Nangkok ma si Mardan tu parau, alai naung gabe laut inganan i, alai marsillam ma parlangitan, pultak ma parauna i. Mate ma si Mardan, jala gabe sada pulo ma inganan i. Sahat tu sadari on digoari do i Pulo Simardan. Mate ma si Mardan ala disoadahon inangna dung mamora ibana. Dung na masa i, mulak ma sitapian na omas, marnangkok tuak do dalanna. Sahat ma ibana tu parhitean, alai laos di ingananna i do ibana mate. Ala ni sahitna dohot arsak ni rohana. Sahat tu sonari on, molo mamolus sian inganan i, halak na umboto barita on, godang do na mangantuk napuran. Laos dipeakkon tu inganan ni hamatean ni inong ni si Mardan i. Dipabotohon turiturian on do, ianakhonna na so pasangaphon natuatuana. Sai dapaton bala do i. Jala ujungna marsiak do pangkilalaan ni jolma na songon si Mardan. Jala diholhon i do pendidikan tu angka dakdanak asa marhapantunon na marnatuatua. Unang ho songon si Mardan, sai tinabaho toras baen sopo di balian, na burju marnatoras ingkon dapotan parsaulian. I ma taingot. Horas.